Santiago ta revelá un parti mas di e bida di Hesus. Hesus a nase meimei di e bestianan den un stal, indikando ku Hesus ta e Lamchi di Dios. Nos sa dikon Hesus a nase den un stal? Pasobra ta enanan lamchinan ta nase. Hesus no a nase den un paleis. Pa e rikunan no kere ku salbashon ta di rikunan. Hesus no a nase den un mansion. Hesus a nase na e nivel di mas abou pa inkluí henter humanidat, inklusive e pobernan. Un bia mas nos a mira kon e ròl di lamchi ta den e bida di Hesus. Seguidamente nos ta mira kon Hesus no únikamente el a fungi komo e ròl di e lamchi, sino ku el a boutisá tambe. Awor, Hesus ta tin piká? No. Hesus ta e úniko, úniko ser ku a biba riba e mundu aki ku no tabatin piká. Pero el a boutisá pa a laga ehèmpel pa ami ku abo. Hesus a bai bèk. Ora ku Hesus a kaba di boutisá, kiko a pasa? Kiko a pasa kuné? E Spiritu Santu a baha riba dje, anto e Tata Papia bisa, Ata e Yu ku mi ta stima, den kende mi tin goso. Pero kiko a pasa dirèkt despues di su boutismo? El a bai den desierto. Kuantu bia el a wòrdu tentá den desierto? Tres bia. Tres mueble den e parti santu. Tres bia el a wòrdu tentá, tres mueble den e parti santu. Awor, bo sa sa ku el a wòrdu tentá tambe di akuerdo ku e mueblenan? Kiko ta e promé tentashon? Pan. Hasi e piedranan bira pan, ekivalente ku e mesa di pan. Nos ta mira awor tiki tiki kon importante e santuario ta, kon e santuario ta habri henter e plan di salbashon, kon e ta revelá nos e bida di Hesus. Despues, ki Satanas a bis'é? El a bai ku nele na e top di e tèmpel. Anto e ora pa el a mustr'é henter e gloria di Dios. Anto tambe pa el a bis'é despues pa tira su kurpa abou i adorá Satanas. Ora ku mi mustra bo henter e gloria di mundu. Kiko ta un kiko ta gloria? Manera un lus, no? Un iluminashon, ekivalente na e altar di e kandela. Pero promé ku esei, ora ku Satanas a bis'é, Tira bo kurpa abou i Dios lo no laga bo pia dal kontra e piedra, sino ta manda angelnan fangu bo, eindelijk el a bisa Hesus, Hasi un orashon di presunshon. Bo sa sa kiko ta orashon di presunshon? Un ehèmpel, mi ta sali den e kaminda grandi ei i bisa, Mi ta yu di Dios, e outo lo no dal mi. Esei no ta un orashon di fe. Ni pasobra mi ta yu di Dios, e outo ei no ta dal mi. Ta presunshon di kere ku mi por hasi tal petishon asina na Dios. Ta mesun kos Satanas a bisa Hesus hasi, Tira bo kurpa abou, Dios ta manda su angelnan bin reskatá bo. No. Es desir, Hesus a wòrdu tentá pa hasi un orashon di presunshon, ekivalente na e altar di siensia. Finalmente, Satanas ta bis'é den di tres tentashon ku ata henter e gloria di henter e mundu, Tur lokual ku bo ta mira aki nana, mi por duna bo si bo adorá mi. Satanas ta ta tin mag di bisa Hesus e kos ei, ku mi por duna bo tur e kos aki ku bo si bo adorá mi? Sí. Dikon? Pasobra ken originalmente ta tin dominio riba e mundu aki? Adam. Ken originalmente ta tin dominio riba e mundu aki? Ken Dios a duna na Adam ku Eva? Ora ku Adam a obedesé e bos di Satanas, kiko a pasa? E dominio ei a pasa over bai Satanas. Ta p'esei Satanas por a bisa Hesus, Bo adorá mi, bo por duna mi. I ora nos kòrda e historia di Yòb, sí, bròder? Sí. Pero esnan ku a studia e historia di Yòb tambe sa ku ora ku Dios a reuní ku e yunan pa un reunion, Satanas tambe a presentá komo representante di e mundu aki. Sí. I finalmente nos ta haña ku Hesus a personifiká e lei manera mi a bisa promé. I ku Hesus su bida a mustra ku Dios ke miserikòrdia. E santuario ta mustra nos tambe kon Hesus a wòrdu heridá. Unu, Hesus a haña e korona di sumpiña nèt riba su kabes. Seguidamente el a wòrdu klabá na su man robes i na su man drechi. Hesus na a klaba su pia tambe. Hesus, ora nos lesa den Juan kiko presis a pone ku Hesus a muri, tabata un kurason kibrá. Pero awor mi ke pa rumannan mira e bunita di e mensahe aki. Ora ku e sumo saserdote tabata mata e lamchi i bai laba su man den e awa ei, e awa inta ta limpi? E awa inta ta limpi? Si el a kaba di mata e lamchi su man staba bai e awa no ta limpi, no? Ok. Ora Hesus a muri, anto e soldat romano ta kier a verifiká si bèrdat el a muri. Kiko e soldat romano a hasi? El a hinka un lansa na su kustia. Kiko a sali for di su kustia? Awa ku sanger. Ekivalente na e labamano ku tabatin awa ku sanger den dje. E santuario ta mustra nos tambe kon Hesus a desendé for di shelu. Hesus a bandoná e trono di Dios pa el bini na mundu i nase komo un lamchi. Hesus a biba un bida di orashon. Hesus su bida kontinuamente ta un bida di orashon. Konstantemente ta aparta su mes i bai hasi orashon. Algun biaha e ta keda henter meinta, henter mardugá, e ta keda henter anochi, henter mardugá bai ku e meinta lantá hasiendo orashon. Hesus a laga su lus bria. Unda ku el a bai el a demostrá ken Dios ta. Tur lokual ku el a prediká el a biba tambe. Hesus a biba konforme di e Palabra di Dios. Hesus a wòrdu boutisá i finalmente Hesus a wòrdu krusifiká. Si e santuario ta mustra nos kon Hesus ta desendé for di shelu, e ta mustra nos tambe kon Hesus a subi bai shelu. Unu, Hesus a bini riba e mundu, el a muri, esei ta ta su sakrifisio. Dos, Hesus a resusitá i a wòrdu purifiká. So kòrda ora ku el a kaba di resusitá, ku el a topa Maria, Maria keda bai mishi kuné i ku Maria warda, no a asendé ainda serka mi tata. Anto Maria por a mishi kuné. Hesus a asendé pa e duna nos e maná for di shelu. Anto nos ta mira tambe ku den Juan kapítulo seis, versíkulo 58 ta mustra nos ku Hesus. ta e maná for di shelu. Hesus a ministrá meimei di e kandela di oro. Esnan ku ta studia e buki di Revelashon, dos siman pasá segun mi mal esele, kaminda bisa ku Hesus ta kanando meimei di e shete kandelanan, ku ta e kandela ku shete brasa. Anto e shete kandelanan ei ta simbolisá e shete iglesianan, pueblo di Dios. Ta p'esei m'a duna mas adelante ku e kandela ta simbolisá e pueblo di Dios. Hesus a asendé i ta intermediá aun aworakí ainda pa nos. E ta hasiendo orashon. I Hesus a drenta den e lugá santísimo i e tin e ròl di sumo saserdote i ta boga pa nos meimei di e e ta boga pa nos dilanti di e Tata. Si nos ta mira tambe ku e santuario ta mustra kon Hesus a subi bai na shelu. Nos sa ku santuario tambe ta mustra nos kon nos tin ku biba. Anto esaki ta un di nan mas importante ku ta impaktá nos propio bida spiritual. Den esun aki nos bin mira unda nos ta pará. Si mi ke wòrdu salbá, kiko mi tin ku hasi? Mi mester aseptá Hesus. Amèn, bròder. Mi mester aseptá Hesus. Awor pregunta, Sombra akinan nos por kontestá hopi di e religionnan ku ta ku ta Propagandá salbashon diferente manera. Ora ku mi aseptá Hesus, ta kla? M'a yega, m'a yega Dios? Ta den e presensia di Dios? No, pasobra santuario ta mustra mi unda e presensia di Dios ta. Den parti santísimo, tòg? Si mi aseptá Hesus so, mi no a yega den e presensia di Dios. Ta eksigí mas ku aseptá Hesus. Kiko ta e siguiente kos ku eigenlijk ora mi kabi aseptá Hesus, mi tin ku hasi? Mi mester boutisá. Mi mester boutisá. Awor, nos sa di eksperensia propio, si nos no a nase den un kas kristian adventista, ku mi a nase den mundu, Mi tin hopi trabou, hopi lucha pa aseptá Hesus. Pasobra mi ta pensa tur kosnan ku lo mi a laga ku mi gusta ku lo mi tin ku laga atras. Pero un ehèmpel, si Satanas a manda dies demoño pa mi no aseptá Hesus, e ta dòbel su kantidat pa mi no boutisá. Di tres, mi no por ta un kristian si mi no ta kome di e pan di Dios. Mi no por ta un berdadero kristian si mi no ta studia e Palabra di Dios tur dia. Mi no por ta un bon kristian si mi no ta hasi orashon. Mi orashon mester konstante. Mi no por ta un bon kristian si lokual ku mi ta prediká mi no ta biba. Si lokual ku mi ta lesa den e Palabra mi no ta biba. Pa mi ta e berdadero kristian mi mester kumpli ku tur tres. Awor, ta na ami i abo pa wak Kua dje puntonan aki nos ta fayando? I si nos ta fayando na un di e puntonan aki, en realidat nos no por ta den e presensia di Dios. En realidat bo no tin e e komunion i e relashon íntimo manera mester ta. Si mi bida di kristian mester ta unu fruktífero, unu ku poder, Mi mester cumpli cu esakinan. Awor, mi no por ta un berdadero siguidor di Dios si mi ta descarta su dies mandamentonan. Awendia tin hopi religionnan ta bisa ku e Dies Mandamentunan no ta eksistí, ku Hesus a klaba nan na krus. Pero volgens santuario nos ta mira ku hamas esei ta bèrdat. I konforme e santuario aki tambe ta mustra mi ku mi mester kumpli ku e palabra di Dios. Ku ta e, mi mester kumpli ku e lei di Dios. Sí, rumannan, esnan ku a lesa e buki Primeros Escritos, Ku a lesa e kapítulo di E Porta Será i E Porta Habrí, nan sa den ki aña Hesus a sali for di e parti santu aki i a drenta den e parti santísimo. I den e buki aki, Primeros Escritos, Elena White ta bisa ku hopi kristian a keda pegá den e parti santu aki i no a pasa over ku Hesus bai den e parti santísimo. Pasobra nan ta keda bringa en aki nan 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 lucha ta aki. Dios ke pa nos ta den e parti santisimo. Enton den e parti santisimo den e altar, e altar di pakto ta tin tres kos, e dies mandamentunan, e pòchi di maná i e baston di Aron ku a floresé. E pòchi maná ta simbolisá e lei di salú. Komo kristian nos mester kumpli ku e lei di salú. E bara di Aron ku a floresé ta simbolisá ku Dios ta proveé i al mismo tiempo nos diesmo ku nos tin ku sostené e obra di Dios. I e dies mandamentunan ku ta lokual ku Dios ta rekerí pa medio di kual nos tin ku biba si nos ke ta felis. Nos sa ku e santuario ta revelá Tèstamènt Nobo. E buki Tèstamènt, Mateo te ku Revelashon, ta di akuerdo ku santuario. Mateo, Marko, Lukas ku Juan, tur kuater ta papia mesun kos, tòg? Kiko tur kuater ta papia? Over di e bida di Hesus. Over di su morto i su sakrifisio. Tur kuater. Seguidamente nos ta haña Echonan. Echonan, pa definishon, ta un buki ku ta papia di boutismo i di boutismo di Spritu Santu. Despues ta sigui e bukinan di Romanonan te ku Hudas. Ku ta papia over di e importansia di e Palabra di Dios. Ora nos wak i mende e Romanonan tin ku Judas ta papia over di e importansia di Palabra di Dios, ku kon nos bida kristian mester ta, ku nos tin ku laga nos lus bria i ku nos mester tin un bida di orashon. E pa nos mira kon asta santuario ta mustra nos e Testament Nobo. I finalmente nos ta haña Revelashon, esnan ku ta studia Revelashon sa ku mayoria profesia i ideanan a kuminsá ku algu di santuario, ku un artefakto di santuario. Sí. Akinan tambe nos ta mira kon asta nos Testament Nobo nos ta mira el e bèk den santuario. E ora i rumannan tin mil un motibu pakiko Satanas no ke pa nos studia e tema di santuario. Esaki mi a representá na e iglesia aki un bia kaba, e tres profesianan di mas grandi den e santuario. I ora mi no ta bai profundo den dje, ta wak e mano ku a mira esaki un dia kaba. No, e mano no ta hopi. Ora mi ta pasa tòg den dje. E profesia di 70 siman nos ta haña den e buki di Daniel. Dios a duna Daniel profesia. I e profesia di 70 siman eigenlijk ta kuantu aña? 490 aña. Dikon? Pasobra den profesia un dia ta ekivalente na un aña. Den un siman tin kuantu dia? Shete, shete dia, es desir shete aña. 70 siman ta nifiká e ora ei 490 dia òf 490 aña. Ok, e profesia di 70 siman, ku entre otro ta 490 aña, a kuminsá na aña 457 promé ku Kristu i el a kaba na aña 34 despues di Kristu. Unu, e ta mustra nos ku ku énfasis riba e último siman di e 70 siman aki. Ora nos lesa e kapítulo di Daniel, pa bo sa djis no tere. Bo mi papel. Daniel capítulo 7 ku 8 ta papia over di e profesia di 70 siman. Daniel capítulo 7 ku 8. Anto na dado momento e angel di Dios ta splika Daniel e último siman, anto ta bis'el ku na komienso di siman Hesus lo wòrdu ungí òf Hesus lo nase. Na mitar di e siman, na dado momento den e siman ei Hesus lo wòrdu ungí, ku ta su boutismo. Despues ta bisa ku na mitar di e siman Hesus lo wòrdu kòrtá, es desir ku e lo wòrdu krusifiká, matá. Anto despues e ta duna ku na final di e siman ei e pueblo ta rechasá e mensahe. Ok, nos ta ban wak ei. Unu, nan ta rechasá Hesus, e pueblo di Israel a rechasá Hesus komo e Lamchi di Dios. Si bo rechasá Hesus, bo a rechasá Hesus tambe komo e awa di bida. Tambe bo ta rechasá Hesus komo e pan di bida. Bo ta rechasá Hesus komo e lus di mundu. I bo ta rechasá Hesus su orashon di interseshon ora ku el a resa riba e krus, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. I finalmente, ora bo rechasá Hesus, bo a rechasá tambe e dies mandamentunan. Dios a duna en realidat na Daniel un profesia di 2300 dia, ku ta ekivalente na 2300 aña. E 70 siman i e 1260 dia ta parti di e 2300 dianan ei. E santuario tambe ta revelá e profesia di 1260 aña. Dikon mi ta bisa esei? Bek nos bai wak, pero e ta e periodo di 538 aña despues di Kristu te ku 1728 aña despues di Kristu, ke men den nos tempu. Ki nos sa di e 1260 aña? Ta un periodo ku ku un kachu chikitu ta reina, tòg? Esnan ku a studia Daniel, e kachu chikitu a reina pa 1260 aña. Anto ke kachu chikitu ta hasi? E no ke pa e bèrdat di e Palabra di Dios wòrdu partí. Kòrda, e religion ei no tabata ke pa hende a lesa e Palabra di Dios. Ku mi kòrda, Mi mama awor ki tin 63 aña, mi mama tambe a lanta bisa ku ta tin un temporada asta aki na Kòrsou ku e pastornan tabata pasa kas pa kas, si bo ta tin Beibel nan ta kit'é bai kuné. Pasobra bo no ta tin mag di lesa Beibel. Ok, e kachu chikitu ei, Daniel ta bisa den e profesia ku e lo rebeldiá kontra di e. E plan di Dios, e Reino di Dios, i pone su mes den lugá di Dios. Tòg? Unu, e kachu chikitu ta rechasá e sakrifisio di Hesus. Dikon? Pasobra el a remplasá Lastamente lo mi tin ku menshoné e religion mama tabata bisa ku nos no ta nos ta wòrdu salbá ora ku nos kumpra indulgensia, ku ta nifiká ku ta tin ku paga pa bo haña pordon. Temporada ku mi ta studia na Europa, m'a bia m'a bai Italia. Anto nos a keda net meimei di seru, e hotel ta ta net meimei di seru. Anto un di e serunan ei ta tin masha hopi trapi mes, for di su barika te na e top. Anto den e tempunan antiguo ei e hendenan ta ta subi ku nan rudia riba e trapi ei yega te top, pasobra pa nan esei ta un manera pa nan hasi penitensia. Pa nan por hasi èkstra sakrifisio i haña asina pordon pa piká. Pero ki Beibel ta bisa nos? Ta Hesus esun ku ta duna nos pordon. Nos no tin nodi mata nos kurpa, masakrá nos kurpa, kòrta nos kurpa, pasobra Hesus a derama su sanger kaba. Ami mi sanger no tin mester di wòrdu deramá pa mi haña pordon i salbashon. Sinembargo, e kachi chikitu, e religion mama di e tempu ei ta ta bisa hendenan, Bin kumpra pordon. Awe e ta e awe e ta e religion di mas riku, e ta e nashon di mas riku, ku si usa tur su rikesanan, tur su oro, tur su prendanan ku e tin, e ta paga debe di henter mundu. Nan tin nan propio banko. Eigenlijk e no ta un pais tampoco. Anto aki nan ta papia di Iglesia Catolico Romano, ta papia di e organisacion, mi por papia pa e hendenan. Mi no ta ken pa huzga ningun pastor, ningun papa. Esei ta laga na Dios. Pero e organisacion a bin traha asina aki. Normalmente mi ta un hende ku ta gusta wak television masha hopi mes. Mi ta asta drenta den un programa, sinti mi manera parti dje programa. Mi por yora pa bo asta ora mi wak un kende lucha. Ma a ripará ku esei ta ta mi debilidat ku ta kita mi tempu di pasa den e Palabra di Dios. Pa años mi a laga televishon para, pero mi ta wak programanan selektivo. Mi gusta wak Discovery Channel, anke ku nan teoria básiko ta evolushon, pero nan tin sierto programanan ku ta hopi bon. Den un di nan nan a pasa Maquinarias de Maldad, busk'el riba YouTube na kas, Maquinarias de Maldad. E ta mustra bo kon durante di e 1260 aña kiko Iglesia Katoliko a hasi, kon el a torturá kristiannan pa motibu ku nan no ta bandoná nan fe. Hopi kruel. Awe. Mundu ta purba, tin forsanan ta purba di tapa e parti di historia ei. Anto ku awe, ku nos mente di derecho humano, ku tur eseinan, nos ta bisa, ai, kos ki ta ta imposibel pa e bolbe pasa. Pero rumannan, loke ku ta bai pa warda nos den ultimo dia, Beibel ta bisa nos ku lo tin un persekushon, ku hamas mundu a konosé. Bo si den e tempu ei e iglesia mama a persiguí i a maltratá i torturá hende asina ei, no kere ku nos ta liber. Pero nos no mester tin miedu, so Hesus a bisa, Ta bal tene miedu di esun ku ta mata kurpa, pero tene miedu i temor di esun ku ta mata e alma. E kurpa aki ta korumpí. Dios ta transformá nos. Nos fe mester ta asina firme ku aunke morto presentá den nos kaminda, nos por para pa Dios. Pasobra nos sa ku nos sufrimentu ta tiki kompará ku lokual ku Dios tin prepará pa nos ku ta eternidat. Wak, awor aki nos bida ta di tin mucha ta muri Manera nan nase, tin ta muri ku sinku aña. Nos niun no ta biba mas ku doshen aña. Di manera nos sufrimentu Lo por ta mini maximal 200 aña. Pero lokual ku Dios tin prepará pa nos ta eternidat. Kaminda nos lo pasa mil aña, un miyon aña, dies biyon aña i sigui konta bai sin nunka mas mira morto. Ta p'esei Pablo ta bisa, Nos sufrimentu ta asina tiki kompará ku e grandesa ku Dios tin prepará pa nos. Es desir, Dios su meta ta pa segun ku nos ta studia su Palabra i namorá di dje, nos basa nos konfiansa firme i no teme pa esnan ku ta buska nos pa mata. I Hesus a bisa, Si nan a persiguié, konta ku nan lo persiguí boso. Bon ke meni nos ta di adelantá, nos ta wòrdu spièrtá. Ta wor ta nos chèns pa nos por ankra nos fe firme den e Palabra di Dios. Unu, e Iglesia Mama no ta ta pèrmití boutismo dor di emershon, te ku awor. Nan forma di boutisá ta di spremumentu ku awa, rechasando atrobe e doktrina di e Palabra di Dios. Unu, Nan a tira e bèrdat abou. Kòrda e pan ku ta simbolisá e Palabra di Dios. Bo no ta tin mag di tin Beibel den bo kas. Bo no tin mag di lesa Beibel. Martin Lutero tabata un obispu katóliko ku ora e a kuminsá lesa Beibel, el a kuminsá hasi pregunta, ku finalmente el a bandoná e iglesia. El a pone e 95 tesisnan na e porta na iglesia na Duitsland ora ku el a bisa ku salbashon no ta di akuerdo ku lokual ku e iglesia ta siña, sino salbashon ta den e Palabra di Dios. Primer pa e 1260 aña ta tin un guera konstante kontra di e Palabra di Dios aki. Nos sa tambe ku ta tin gruponan, e tres pueblonan ku a wòrdu ekstinguí, nan tabata. Warda porshonnan di Beibel den nan paña, laga nan yunan bai skol kuné pa kompartí ku otro muchanan. Òf nan tabata pasa tempu pa skibi e Palabra di Dios over pa nan no a pèrdè e Palabra di Dios. Den e 1260 aña tambe, konsekuentemente e lus di e gloria aki a wòrdu remplasá pa e edat skur. E 1260 aña tambe ta wòrdu yamá Edat Media òf Edat Skur, pasobra no tabatin e lus di e Palabra di Dios. Tambe bo ta haña ku nan a proklamá nan mes komo Dios. Dikon? Hesus a bisa, Si nos ke yega si e Tata, ta atraves di Hesus. Pero pa nan, pa e kachu, Nos ta tin ku yega serka Dios pa medio di nan. Nos ta tin ku konfesá na nan pastornan. Anto djis informashon pa bosnan, e konfesionario ta ta konsistí di kuantu parti? Dos parti. Abo ta drenta, tin e velo manera e muraya sòft ei ku ta separá abo for dje pastor, i pastor ta sinta den otro un banda, anto bo ta konfesá. Meskos ku e parti Santu i Santísimo. Pa nos mira ku e enemigu, rumannan, ora nos no ta studia e Beibel, sa ku e enemigu si konosé delaster palabra ku ta skibí aki dena. Awor si nos no ta studia, nos no sa ora e mentira wòrdu presentá. Anto e enemigu si ta lesa, e si ta presentá e kos, 99 bèrdat, 1% falsu, ku tòg ta sier falsu, anto nos ta kai den trampa kere ku ta bèrdat. Nos úniko pia pa para riba ta e Palabra di Dios. I nan a. E kachu chikitu den e 1260 aña, den e profesia di Daniel, Dios a bisa Daniel, e kachu lo purba di kambia tempu i leinan. Ta bèrdat? E ta bèrdat ku bo kue nan dies mandamentu for di e dies mandamentu den e Palabra di Dios, nan no tin e Sabat. Tin un mandamentu ku nan ta sples den dos. Aki nan nos ta mira kon atraves di santuario. Di akuerdo ku e mueblenan, e ta duna nos e kachu chikitu kon e kachu chikitu a traha. Esaki ta e penúltimo. E ta duna nos e profesia di 2300 dia, ku ta 2300 aña. Ku atrobe ta e mesun periodo, manera nan sa kaba 2300 dia òf profesia di 2300 aña ta e profesia grandi, despues di dje no tin niun profesia mas di tempu. Anto e e profesia aki ta mustra nos kon e desaroyo di kristianismo mundialmente tabata ta i kon kada un siglo un porshon di e santuario a wòrdu restourá. Mi ta kuminsá ku e promé, ku ta e mesa di pan. Na den siglo 13, John Wycliffe a kuminsá ku e religion di Lollards. Anto John Wycliffe su meta di mas grandi tabata pa restourá e Palabra di Dios. Ta den e siglo aki nan a kuminsá tradusí e Palabra di Dios na ingles pa promé biaha. Esei a sosodé na aña 1380. Seguidamente e ta mustra e desaroyo di mundu religioso atrobe mundial. Nos ta haña ku na siglo 14, ora skucha e kon e siglonan ta kana, Martin Lutero a kinanan ku a deskubrí over di salbá pa fe i pa grasia, a bin realisá ku mi no tin mester di bai serka e pastor pa mi haña pordon, mi no tin mester di kumpra indulgensia pa mi haña pordon, sino ku mi por bai dirèkt serka Hesus sin Maria pa mi por yega serka e Tata. Esaki a tuma lugá. Martin Lutero a biba entre aña 1483 pa 1546. I mani Martin Lutero a restourá e parti di e santuario ei. Seguidamente nos ta haña ku na siglo 15 John Calvin, ku ta di e religion presbertiano, a restourá orashon pa mustra ku mi tin no di konfesá mi pikánan serka hende ni serka niun santu, sino na Hesus. Anto John Calvin a restourá e altar di sensia. Seguidamente nos ta haña ku na aña na siglo 16, aña 1600 piko, ku ta aña 1500 piko pa 1600, ta tin dos persona, John Smith ku Roger William. Tur dos, John Smith ta e parti di Europa, anto nan a konsentrá mas tantu na Hulanda, ta bisei awe Hulanda ta protestant. Anto na Merka tabata Roger William, nan dos a funda Iglesia Baptista. Bautista. Anto nos sa ku tin diferente bautista, tin bautistanan ku ta warda Sabat, tin bautistanan ku ta warda djadumingu. Pero e dos personanan aki a restourá e parti di boutismo ku no, boutismo no ta springumentu di awa, boutismo ta dor di emershon, bo tin ku hinka e hende bou di awa sak'el e bèk. Seguidamente nos ta haña den siglo 17 John Wesley, ku ta un metodista. Nos ruman Elena White no ta ta adventista, rumannan. E ta ta un metodista, boutisá metodista. John Wesley, metodista, a restourá e kandela. Dikon? Pasobra ta den e aña ei en adelante, bou di su mando, su religion, Misioneronan a kuminsá bai rònt mundu i kompartí e Palabra di Dios. Nos ta mirando kon e desaroyo di e mundu kristian ta kana segun santuario. Awor kua siglo nos lo tin ku yega? Pasobra John Wesley, m'a kabi bisa, ta ta den siglo 17. Kua siglo ta sigui? Siglo. 18. Kua kua parti di santuario falta e ora pa restourá? E altar di pakto. Kiko ta tin den e altar di pakto? E Dies Mandamentunan. Ken boso ta kere lo a restourá e altar di pakto aki ku Dies Mandamentunan den? Iglesia Adventista. Rumannan, awe ku e mensahe aki, boso no tin ku sinti boso mes bendishoná di forma parti di Iglesia Adventista. Manera nos a bin bisa na hopi okashon, Iglesia Adventista a wòrdu yamá dor di Dios mes. Akinan nos ta mira ku Dios a yama nos pa restourá e altar di pakto. Es desir, Dios ta yama nos pa nos por restourá e lei di salú, e parti di e proveshon di Dios i di kumpli pa mantené e obra di Dios bibu dor di nos diesmo i mayor parte pa kumpli ku e lei di Dios. Pasobra te ku e tempu ei, e enfoke no tabata riba e lei di Dios. To ora nos lesa Primeros Escritos, Elena White ta bisa, Ta keda na Dios kon e ta salba e hendenan ei ku a biba den e siglonan ei. Pero desde 1800, Dios lo husga nos pa su dies mandamentunan. Nan lo wòrdu husgá pa nan dies mandamentu. Pero Elena White a haña un vishon den 18 kaminda tin un lus spesial riba e lei di Sabat. Es desir, un bia mas un konfirmashon ku e lei di Dios no por a wòrdu klabá na krus. Sí, rumannan? E iglesia a wòrdu formá na aña 1844 ku e gran desapunto ku a tuma lugá dia 22 di òktober 1844. Elena White a haña su promé vishon na desèmber, 17 di desèmber 1844, pa bisa nan, No, un ta e santuario, un ta e mundu aki mester a wòrdu purifiká. Ta Hesus a pasa di e parti santu bai e parti santísimo. Anto esei a sosodé na 1844. Pero ofisialmente Iglesia Adventista a wòrdu organisá na 21 di mei 1863. Dikon tantu aña asina? Pasobra doordat ku e kristiannan a eksperensiá asina tantu persekushon na Europa, nan ta tin miedu di organisashonnan di religionnan organisá. Ku ta p'esei a tarda hopi pa a organisá den un organisashon manera nos ta aworakí. Esei a susedé na 1863. Final di mi mensahe, Nos no sa di unda Hesus ta bini? Di Orion. Mi ta lesa mi ta les'e un ratu den Primeros Escritos, esnan ku tin Primeros Escritos na spañó, página 41. Anto nos ta conclui nos mensahe. Nos ta yega na fin di aña, sigur den diciember nos por mira e constelacion di Orion. Ken sa kico e constelacion di Orion ta y of a yega mir'e? Nos conoce e tres streanan grandi cu nan ta yama e tres reinan. Enkele cu ta tres rei, e ta forma parti di e constelacion di Orion. Den Primeros Escritos na página 41 e ta bisa lo siguiente, La atmósfera se partió arrollándose hacia atrás, y entonces pudimos ver en Orion un espacio abierto de donde salió la voz de Dios. Por aquel espacio abierto descenderá la santa ciudad de Dios. Awor, no ta Elena. White so ta papia di Orion. Den Job nuebe, kapítulo nuebe, vèrs nuebe, e ta papia di Orion. Den Job, kapítulo 38, versíkulo 31, e ta papia di Orion. Den Amos, kapítulo 5, versíkulo 8, tambe ta papia di Orion. Bo sa ku Orion ta manera santuario? Wòrdu di nos forsa. Esaki ta Orion. Foral di december nos por mir'el e bon. Fin di november, december e ta keda asta visibel pa nos akinan tambe na Kòrsou anochi sali wak segun mi kasi te banda februari nan. Esaki ta e tres reinan normal ku nos ta wak ku hopi di nos konosé komo e tres reinan. Pero en realidat e ta Orion. Den e mundu sientífiko nan ta yam'el un konstelashon di Her di segun mi ta Hérkules sí kaminda e Her manera e imágen di e hòmber pará ku su flecha. Pero nan ta amplia e konstelashon mas grandi. Pero esaki NASA konos'é komo Orion. NASA ta esun ku ta studia streanan, universo na Merka. Esaki den e konstelashon di Orion, esaki ta e strea di mas i mas briante, igualito ku nos santuario sta einan ta tin e gloria di Dios. Pa nos mira kon grandi nos Dios ta. Aki nanan e strea aki lo simbolisá nos altar di sakrifisio. I esaki nan ta yam'el e Orion Nebula. Ku enkele ta simbolisá kiko? E labamano, tòg? Ku nos wak e santuario aki nan ta ta e labamano. E labamano ta simbolisá boutismo, tòg? Oke. Ora un hende boutisá, kiko el a bira? Un kriatura nobo. Un yu di Dios a nase. Awe nos a wak nan. Hermano, me puede hacer un clic en el círculo amarillo? Habri e video grandi pa mi. Esaki ta un video di NASA di e Orion Nebula. Esaki. Un espasio habrí. Manera nos Mama Elena White ta splika. I ora nos subi e site di NASA, for di e espasio habrí aki konstantemente ta sali streanan nobo, ekivalente na boutismo ku ta kriaturanan nobo. Ora ku Elena White ta bisa ku di einanan ta baha e siudat santu, ta nos mester ta wowo habrí. Ku e mensahe aki ku mi a purba trese rápidamente pa rumannan, pasobra komo den otro siman nos tur ta na Buena Vista, parti atardi, mi a komprendé tambe ku tur iglesia na Kòrsou a haña un pastor di afó asigná pa bin prediká. Bo sa tambe ta e kaso? Tòg? Sí. So, e e meta ei lo tabata mester a parti e mensahe aki den dos pa nos por a studia i pasa den tur e tekstonan. Pero komo ku otro siman lo mi no por, so bisa tin otro pastor ku a purba di pas'é den esun un ora i mei di tempu. Di e manera aki mi ke konkluí e estudio aki pa bisa rumannan kon importante santuario ta. Kon e ta mustra nos kon nos bida spiritual ta. Awor den nos sistema di nos sistema hudisial aki na Kòrsou no ta asina, pero na Merka si nan tin ku tene un kaso di un kriminal. Un hurado, ta e hues, ta e abogado, e abogado di gobièrnu, di estado. Anto, nan ta skucha tur e prueba ku bin dilanti, e hues ta disidí, manera akinan, e hurado ta disidí. Den nos kaso, nos sa kon Dios ta yama nos, aparte di ta yama nos santunan. Hebreonan ta bisa ku nos ta saserdotenan ku Hesus. Anto ku nos lo husga ken? Nos lo husga e angelnan. Husgando e angelnan, rumannan, ta nifiká nos lo husga Lucifer tambe. Awor si ami no ta kumpli ku e palabra di Dios, kon mi por husg'é? Ta p'esei konstantemente Satanas su meta ta pa laga ami ku abo kai, pa nos kibra ku e palabra di Dios. Pasobra e sa e ora ei ku nos lo no por ta e hurado apto pa husg'é. Anto den e sistema di korte na Merka e hurado nan no mester sa kasi nada òf masha tiki di e kaso. Nan ta wòrdu apartá, nan ta wòrdu hinká den un hotèl òf un motèl pa e tempu ku e kaso ta dura. Ta meskos ku nos bida kristian. Dios ta yama nos pa nos ta apartá, un pueblo pekuliar. No apartá for di mundu, pero pa nos bida por reflehá ku ta e manera aki Dios ke pa nos biba. Anto nos lo husga e angelnan dikon? Pasobra bo por husga ora tin testigu. Den e rebeldia ku a sosodé den shelu, no tabatin un hurado pa averiguá ta kua banda ta papia bèrdat. Ta ta Dios ku su angelnan i Satanas ku su angelnan. Den e mundu hudisial, si no tin testigu, bo no tin un kaso. Dios a yama nos pa nos ta e huradonan ku lo tin ku bin ku e sentensia i bisa Dios a aktua manera mester ta i ku Dios ta hustu den tur su maneranan. Usa Satanas ta esun ku a faya. Ku Dios bendishoná nos i yuda nos ku pa medio di e mensahe aki nos por konsagrá nos mes mas i nos por realisá ki kondishon nos ta aden pa nos por traha ariba. Pasobra Dios no ta deseá pa ningun di su yunan bai pèrdí, ni e malbado no ta deseá morto di ningun, sino pa tur bini na arepentimentu. Ku Dios bendishoná nos.